Vetlegutten i Liolora, han hørte morkatten korankora. Da tenkte gutten, ja du var min, da kosta penga ditt rare skinn. Og vetlegutten i vadmelsvampa, han mjølka geitene i hatlekrampa. Han mjølka ei og han mjølka to, dan geitje mjølka tykt han var god. Og vetlegutten i raude vesten, han for til kyrkje kjø høyre presten. Det var ikke presten han hørte på, nei det var jentene han ville sjå, ville sjå.